kisu din social media o onekta je chini MP Rebati Tripura jebabe chini Greater Tipraland no jebabe saka, jebabe hamya saka, hwnkhe norok uansugwi mano, Rebati Tripura bo, bo Tiprasa khoroksa, bo bo ADC area ni borok khoroksa, bo jeti thik ase, Rajya Sarkar bo tongo, Delhi bo tongo, Tripura bo tongo, hwnkhe bo jeti kaisa Tiprasa wngwi MP hwnkhe tangwi ADC area ni develop no uansukya. Tangwi ADC area o tabuk phano lama kaham kwrwi. Tangwi ADC area o tabuk phano twi kaham kwrwi. Tangwi lama kaham kwrwi, school kwrwi, college kwrwi, tangwi. Obono nwng MP Rebati Tripura sir, nono chwng kwbangma respect rwo. Tiprasani bisingo nwng kaisa MP. Phano ang nono sana muchungo hwnkhe hai se, jesa phano nwng party khaidi, taphano nijini dophano hamjakdi. Nwng jesa phano rang gwnang wngdi, jesa phano nwng chakri khaidi, nwng jesa phano MP wngdi, dophano jeti hamjakna rwngya hinkhe nwng MP bai kunu labh kwrwi. Nini MP tei 7 theke 8 mas jara chini Tripura o jara minister tongnai, mukhyamantri tongnai, borokni tai 6 theke 7 mas se minister. Bini pore borok thangnai, Tiprasa bai ma tongnai, dopha bai ma tongnai, o Tiprani borok bai ma tongnai. Kintu norok bo kaisa uansukna dorkar. Bubagra aaj porjonto keboni khilap saya kho. Bubagra only thansani kok sao. Ini borok phaidi. Norok nugwi mankha na. ADC area o chwng je somoi ADC election fight khaiphuru, chwng aphuru 1.5 mas ni bisingo no chwng sorkar gothon khaikha. Tabuk nugwi mankha norok. IPFT ni all leader sokpaikha, kaham kaham leader bebak sokpaikha. IPFT ni jara kaham kaham dophani bagwi kok sanai, IPFT ni jara dophani bagwi kok sanai borok all sokpaikha Tipra Motha o join khaiwi. O jaga o je dophani bagwi kok sanai simin se IPFT ni je leader tongnai dophani bagwi kok sanai borok hinkhe tamo BJP ni ba IPFT ni leadership o remove rijakha tangwi dophani bagwi kok ma saya. Tini IPFT bai BJP 2018 salo sorkar gothon khaima pore norok sai mano, IPFT bai BJP sorkar gothon khainani pore obo wngkha IPFT ni Tiprasani vote bai sorkar gothon khaikha. Norok nai mankha na, norok nugwi mankha na, social media o ang kwbangma nukha. Ini BJP meeting wngkha hinkhe chini Tiprasano hinkhe o oklok oklok achuk rw. Chini Tiprasa jesphano minister wngthok, MP wngthok, nijini dophani bagwi borok thangwi kok de sai mano, sai maya. Chini bubagrani team, ancholik team, anytime, ini jagao dophani bagwi kok sai mano. Chwng chini dophani bagwi anytime kok sai mano. Nwng kaisa Reboti MP wngwi nwng dophani bagwi kok de sai mano, sai maya. Je somoi chini Tiprasa kwbangma borok buini dophani borok bai tokjakha, butharjakha, chini oi fire brigade Biswajit Debbarma song butharjakha. Aaj porjonto step naharjakya chini Tiprasa jara MP minister tongnai rok. Norok kaisa phano kok saya. Chandan Chatterjee, wansani leader rok se tamo hin MP Reboti no chajagwi hambai rok hinwi ri tongo. Nwng uansugwi naidi chini Tiprasa ini leader norok sai norok ang kaisa sana muchungo. Ang aswk kok bo rwngya, ang just chwrai hisabwi ang norokno kaisa sana muchungo chini jara Tiprasa leader rok tongnai rokno. Chwng jodi Tiprasa rok jodi thansa tongkha hwnkhe ini no chwng develop khai mano, ini chini ADC area no chwng develop khai mano. Norok nai mankha na, thangnai 2018 o election IPFT bai BJP phainai pore dokhol khaikha borok, ponchayat dokhol khaikha, block dokhol khaikha, ADC o tini sorkar Tipra Motha phaimani loge loge tamo hin ponchayat bo riya, block bo riya. ADC village tangwi sui ba, bibhinno ADC village tangwi sui. ADC hinkhe ADC area ni khobjago. Chwng tabok chini Tipra Mothani kormi rok jodi party office thangkha hwnkhe ba ponchayat office thangkha hwnkhe o jaga o kebengma kwlaio. Chini haini bagwi chini je Tiprasa rok thansa ma wngnai, dophano ma againai, haini bagwi ang sana muchugo. Norok tei ta thwngjakdi, tei bisi din kwrwi, tei 6 theke 7 mas jora chwng thansa tongkha khe, 6 theke 7 mas jora thansa tongkha hinkhe chwng chini Greater Tipraland chwng obossoi success khai mano hinwi uansugo. Haini bagwi tini phung hasi hasi ma saka je kwbangma je MP Reboti chini bubagrano je Greater Tipraland maya, hai maya, hinkhe tar mane nwng se bujiya kho, nwng kaisa master ni MP wngkha, nwng nini je nwng swimani je post khaimani spelling se chaya. Nwng je kaisa post khaimani obo se chaya. Hinkhe nwng nijeno uansuk di, nwng bwswk jora bo leader kaham, nwng swima se chaya. Nwng ang nini je page no follow khaio, nwng bibinno je swimani ang bono follow khaio, nwng nukha na, nwng nije swimani no bwswk chaya. Hinkhe nwng kaisa Tiprasa jiti, nichoi nwng si Tiprasa dophano hamjaknai, ba nwng Tiprasani bagwi MP wngwi phaio hinkhe, nwng obossoi nwng Tiprasani bagwi naikhamu. Nwng saimano nini nokbo Dumbur area o, Dumbur area o Tiprasa bahai khe obostha wng tong. Nwng nai naidi, nini nogo to escort tongo, police tongo. Kintu tei onno jon nogo tamo tong? Mai bini se kwrwi, twi bini se kwrwi. Nwng obo bo lokho khaiya. Sudu bubagrani simi against se kok sana. Nwng le te bisi hinkhe 1 bosorni pore nini MP kwlai kwmai thansinai. Kintu bubagra to jiti phano, jitiya phano, bo to bubagra, bubagra no. Tei hani raja no, raja no tongnai. Kintu nwng khe koidin bisingo MP paikha hinkhe thangnai CPM ni je Mukhyamantri Manik Sarkar, age kok kotor kotor Tiprasani risano soman riya. Tiprasano develop khaina naiya. Tini bo sorkar change wngkha hinkhe tabok swi kobor hai rama rama ma himkhana blei. Nwng bo same dophano hamjakya hinkhe, dophano se nwng hamjakna rwngya hinkhe, nwng bo same nini MP kwmanai pore nwng rama rama ma guri wano. Nono aphuru Tiprasa rok nono maaf khaiglak, ta phano jora tongkho, Reboti sir. Phaidi chwng thansa wngwi samung khainai. Bubagrani je imang, chini Tiprasa je thwngjai tongmani, Greater Tipraland mankha hinkhe chwng obono success khai manai. Nwng bo uansukna nango, nwng kaisa MP saheb. Mizoram o separate state mano, Uttarakhand o mano, Meghalaya o mano, Assam o mano, chini Tiprasa o, Tipra area o, chini Tiprasani bagwi alada separate sanmani tamo problem ba nini? Nwng bo kaisa Tiprasa bwle. Tiprasani hamkraini bagwi se bubagra to personally nijini bagwi to hamkraini bagwi sanya bwle. Tiprasani bagwi se sanwi tongo. Je chini Tiprasa rok je abo hai kwlai tongmani. MP saheb nwng to sai mankha na, nwng Magrum o thangkha. Nwng tamo hin Santana Chakma no twiwi Magrum o thangkha. Korbuk Assembly ni Magrum Kaptuli thangkha. Ai borok bahai obostha tong. Ayangni borok je obostha wngwi tongkha, Magrumni borok taphano twi maya. Bubagra sorkar phaidi phaidi loge loge borokno twi bebostha khairikha. Nwng obono wadi uansukha, Magrumo sabo tongba, bebak Tiprasa tongo. Kaptuli sabo tongba, bebak Tiprasa tongo. Bokathotol sabo tongba, bebak Tiprasa tongo. Nwng jodi aswk Tiprasano hamjago hinkhe nwng tangwi Tiprasa area thangwi Tiprasa develop khainani uansukya. Nwng sidi sudu o bubagrani oklo oklo nai tongo. Bubagra kaisa samani mujuda tong, mayungni uklogo swi sungo hinwi, nwng jesa phano swi sungdi, kunu lab kwrwi. Hai se. Haini bagwi nwng prothom uansuk di, nwngno bui hamjaknai, nwng age dophano bagwi samung khaidi, dophano borok bai talai talai mwthangnani chesta khaidi, dophano hamjaknani chesta khaidi, nono bo bui hamjaknai. Tai nwng jodi dophano hamjakna rwngya hinkhe, nono bui bo nono nasrinai. Nwng bai kebo bektigoto sutru tong ba kwrwi. Nono bo bebak hamjago, nwng bo Tiprasani MP. Nwng bo Tiprasani bagwi kaham kaham uansuk di. Norok sai mano na, Pradhan Mantri Yojana kaisa rubber ni foundation phaikha. Korbuk subdivision ni. Abo hinkhe zonal through twi phaio. Zonal through twi hinkhe list nadi hinwi saharjago. Tai Jokhon zonal through tei list nawi approval sokpaikha, BC chairman approval rohorkha hwnkhe abo mansinai, kintu BC chairman song soi riya. Borok jodi Tiprasa area o jodi develop khaina hinwi uansukha hwnkhe, Tiprasa area o jodi develop khaina hinwi uansukha hwnkhe, jara rubber mannai ebaro, borokno tangwi rubber riya, tangwi soi riya block chairman song. Tar mane norok develop se uansukya. BJP ni kaisa demand hwnkhe tamo? ADC area o Christian bisi tongo, Christian no se chwng naimiya, haini bagwi phan rijakya hinwi borok BJP ni gutro, sutro khobor. Ang haini bagwi sana muchungo, ang tei bisi kok saglak, ang tei khe jaga thangna nai tongo. Please, Tiprasa rok thansa wngbaidi.